Amena Rong Town Committee atum seme kedeng amei kapachun pon. ICC Under 19 Men Cricket World Cup Bharat kachepahai pon. Orunodoi asoni avarsai kelongdundelang atum aphan puthot men kachethap thuji aphan Chief Minister kapangdak. Muluk asengve kapangsam dok titi ase ahemphi Lata Mangeshkar pirthe pen che-otanglo. Thangthang niphai 6 arni Den Arong pathu aklam along Den Arong Town Committee atum chepatirpi ponsi seme kedeng amei pado pon. Labangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun. Amei along Padma Shri Dhaneswar Ingti, Howraghat MLA Darsing Ronghang, KAAC Adipati Speaker Ritesh Enghi, EM Amarsing Tisso, EM Lunsing Teron, MAC Richard Tokbi, Center for Karbi Study a Director Dharamsing Teron pen chenglok penang abangphu abangphi atum amei along chetongdun. Non amat Den Arong Town Committee kapachari ponji aphan Prodip Ingti aphan Chairman arpu, Joysing Kro aphan Vice Chairman arpu, Tiasi Horo, Roman Teron, Dilip Mech, Krishna Murthy Laskar, Dhanusa Rongpipi, Lawrence Rongpi lapen Babu Teron atum aphan Ward Commissioner arpu pek ponsi seme padeng pon. Kedamtang Arkoi achiklo niphai 14 pen kapangcheng pon ICC Under 19 Cricket World Cup Thangthang niphai 5 arni angdung kiti kapathu pon. Angdung kiti ahut Bharat lapen England angbongsi pathu pon. Sir Vivian Richard Stadium, North South Otago apathu aklam alongsi labangso angdung kiti pathu pon. Bharat atum non pen Under 19 Cricket World Cup batai pho an chepahai pon tanglo. England atum aphrang theng ponsi pangrumpet 169 a-run chepalong pon. Labangso aphi Bharat atum kapathu kemesen ajok over 47 ra bor 4 kele an chepahai pondet. Bharat atum kedamtang 2000 asengkan, 2008 asengkan, 2012 asengkan, 2018 asengkan lapen pining 2022 asengkan la batai pho ICC Men Under 19 Cricket World Cup chepahai ponsi pirthe adang Bharat adet anongnam paklar pon. Assam Sorkar pen kerap kipi pon Orunodoi asoni avarsai nangli longlelang ma? Jongsi longdundelang pulote nangli men chethapdun non. 2020 aningkan BJP asorkar pen kedeng pon kidukdet ahemtun along so-arlo atum aphan achiklo jonvang 830 atangka Orunodoi pu akerap avarsai pen pajirbom vangbomlo. Lapen non puthot aprapjin pen Assam Sorkar atum Orunodoi asoni avarsai kelongdundelang atum aphan amen kachethap asai chengthupo pusi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen labangso avarsai pi pajir ponthupo. ECC MLA ahavar along 7000 ahemtun atum aphan labangso achiklo jonvang atangka kethap Orunodoi asoni avarsai pi ponthupo pu pangdak pon tanglo. ঠিক তেনেকে অৰুণোদয় আঁচনিও আমি সমষ্টিয়ে প্ৰতি আৰু 5ৰ পৰা 7,000 বেনিফিচিয়াৰী আমি বঢ়াব খুজিছো, যাতে প্ৰতি ঘৰ দুখীয়া মানুহে এই অৰুণোদয় আঁচনিৰ সহায় লাভ কৰিব পাৰে। অৰ্থাৎ নিৰ্বাচনত আমি যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলো, বহুতে অসম্ভৱ বুলি কৈছিল, সেই অসম্ভৱ কামকেইটা সম্ভৱ কৰাৰ লগতে অতিৰিক্তভাৱে মিছন বসুন্ধৰা, প্ৰজেক্ট সদ্ভাৱনা, এই ধৰণে আমি এখন জনমুখী চৰকাৰ নিৰ্মাণৰ বাবে আমি চেষ্টা কৰিছো। শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, যোৱা 9টা মাহত অসমৰ জনগণক আমি সেৱা কৰাৰ বাবে নিৰলস প্ৰচেষ্টা চলাই আছো। Lapen kedamtang arni kepajirbom atangka sitame kebhaji angring dolo. Hemtun along kedo so-arlo atum a-bank account alongsi kai ason labangso atangka thappi ponpo pusi Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen pangdak pon. Muluk asengve kapangsam dok titi ase ahemphi Lata Mangeshkar pirthe pen che-otanglo. Labangso pirthe pen che-otanglo, mainu ase ason kelang ahemphi Lata Mangeshkar. Alangsi aphan aning kedok pame atum aphan isi ning keduk a-inghun pitekangsi pirthe adang kapavecheng ason nangmanlo. Alangphan pini pen ke ilitum theklonglelo. एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। Thangthang niphai 6 arni Mumbai Breach Candy Hospital along alangli asangtet jutkoklo. Kachevoi ahut alangli arta ningkan 92 an nangplenglo. Lata Mangeshkar amen binong ke Hema Mangeshkar pu henlo. Alangli 1922 asengkan pirthe nanghachelo. Kapaklimso ahut asarbura alongsi alangli lun charlidunsi lun kelun akengkam chejordunlo. Asarbura Dinonath Mangeshkar kabonda isi alamarjan along ta alangli cheparjandunlo. Labangso aphi 1947 asengkan Aapki Sewa pu alamarjan along alangli lun kelundun avarsai chepalongdunlo. Labangso aphi ke alangliphan alanglisi kelang alanglisi karjume rat atum aning kedok Bharat angkang along chethangplup anpinlo. Lasonsi 1969 asengkan Padma Bhushan, 1979 asengkan Padma Vibhushan lapen 2001 asengkan alangliphan Bharat Ratna anong-e sitame pajirponlo. Alanglisi kelang lapen karjume ong ajok Bharat angkang along alangliphan Queen of Melody, Nightingale of India heihui amen sitame alangli chelongdunlo. Lapen alangliphan lunsepi amen pen Rajya Sabha a-MP sitame alangli mandunlang. Tangte pini abirta ke neli lapu-ansi ripon-ik chekpo. Birta nangkarjudun arat do-an aphan tame neli Thare Songsar Timung ahin pen ning kangsam akachoro nangchepajir-iksi kadokave aphan ta nangchepadi-iklo, dome thakme, kardom.